So, wir reisen jetzt zum Dogenpalast. Reisen wir. I see no trace of Mina or her captors. Charlatan doctor. Can't even think. Someone removed the traces. He's right. Rummage around. Da hammer Blut. Die Schlicke von dem blöden Ober, gell? Metallkampf Nummer 3. Bildfetzen. Wo hab ich die braucht? Weiß keiner. So, es wird gesucht. Ein Fernglas, Buch und ein kleines Porträt. Ein Blattl. Passt, oder? Die Handschuh. Ein Schah. Und Feder, wie schaut denn aus? Oh, Feder. Feder, Noten, Puppen. So, dann fehlt mir grad noch die Feder. Ich hätt ein Ding genommen. Stattdessen nehmen wir die da. Ein Porträt von John Hawker. Reichtum der Ewigkeit. Die Schicksalsranken. Mina has traveled in this gondola. This picture is proof. Harker. Igor remembers him. The master manipulated him like a puppet. Die Frage, was geht denn da noch? Da eine Tür, gell? Bildfetzen, hammer. Hammer serienmäßig dabei. Ja gut, anordnen, tät ich sagen. So, was ist oben und unten? Gehört das da hin? Gehört das nach oben oder fehlt da noch was? Das ist immer der Schädel. Ich glaub, da fehlt noch was. So zwischendrin. Mannu in piso da. Bumm, passt. Fass wi nei. Un takt uff de Tür, eini do. I feel the presence of Mina. She was here. My senses never deceive me. Herr Dracula, wart emol. Let's make it clear, Dracula. If we find Mina Harker, er meint, dass seine Weisheiten von sich geben, that you will get her again. She'll But by that time, maybe the Doctor will be laying at the bottom of a canal. And why not you instead, in stagnant waters with frogs and toads? You must understand that Mina and I are linked by fate, and you cannot fight against fate. Bumm, geht was weg, ich seh Blut. Der lette Diamant. Metallknauf. Oner noch. Un do brauch ich fünf Metallknäufe. Aha, do find ich. Bei der Diamant, wart emol. Der hat paar Träge. Medaillon. Festhalten. Es gibt e Rätsel. Also, wart emol, fehlt aa noch. Achtung, was passiert denn? Was wird da? Die Sequenz wiederholen. Oh Gott, das hab ich nicht gepasst. Oh Scheiße. Wo war denn der zweite? Der schon mal nicht. Der war's. Und lette Runden. Und da kriegen wir jetzt einen riesigen Diamanten. Bräucht eigentlich nur Kerzen. Aber da drin sind wir fertig. Ein Diamant. Wo finden wir? War fertig. Da kommen wir später her. Metallknauf. Da erinnert. Aber die Kerzen. Da is immer der Kanal da. Metallknauf. Bumm, wir rätseln. Und da möcht ich jetzt die Dinge da oben haben, oder wie? Oh, Scheiße. Wobei, es geht noch. Nein, geht nicht. Also zwo hab ich. Aber der do. Jetzt, wenn ich den mach, dann krieg ich den nimmer außer. Scheiße, hängt der do. Mach ich den do hinten? Der guter Plan. Bumm, ich hab's. Klang do unten? Muss klangen, oder? Pass auf, Herzen und Blut. 10 abgeschlossen, passt schon. Mit der Kerzen sausi jetzt in die Gruft. Zum Ritual. Oh Scheiße, hab ich so viel Blut? Radomir, erhebet euch. Ein Schädel. Nummer 7, passt schon. Also passt das. Dann pflanz ich die Schädel rein. We now have the blessing of Radomir Abelik. We are progressing, but the road is still long before we face the Queen of Vampires. What's the next destination? What the next? Frag Dracula, der kennt sich aus. We return to Venice. According to the Book of Order, Alessandro Massini, the third knight of the Order of the Dragon, was there. The Queen's plans were clear. She wanted to change the human world and to rule it. She was afraid that my return would thwart her plans and used my only weakness, Mina. Time was against us, against me, against my beloved. Alessandro Massini, the third knight of the Dragon, was killed here in Venice, in a jail in the Doge's palace. Jetzt macht er eine große Szene, derweil sind wir wieder da. What was his crime? A political crime, a difference in opinion with the representatives of your beloved church. We cannot enter the palace. You're right. Most of my powers are too weak to overcome the physical barriers that protect this place. There is always a way to get somewhere. Igor knows, and the villagers too. Der Igor. Eine Schirnhälfte. E bissel Bluke, Dynamite, ene Münze und 15 Flaschen, oh Gott. Wer sin Pfandflaschensammler? So, gib mir Flaschen. Wo möcht er? So, dann hammer noch zwo Stück. Ja, Mann. War halb so tragisch. Eine Phiole voll mit Blut. Passt. Na, in dem Fall. E Stuhl, du net do. E Stuhllehne. Das geht net. Toll. So, da kriegen mer wieder mal die Kerzen, gell? Und im Sockel finden mer fünf Münzen. Da die zweite. Teil des Schildes. Eins von acht. Did you observe the wall? It seems fragile. Sehr zerbrechlich. Yes. Ja, ich sag mal, mit dem Dynamite. Italian architects cannot be compared to those of the British Crown. Aderlass. Ja, Mann. Bin e bissel blutgeil. So, wart einmal. Mit der Schar komm ich do rein, oder? Dritte Münzen. Aber mit dem Hammer durch die Mauer, oder? Jawohl. Also, wart einmal. Der mit der Summe. Und? Da wieder ein Riesenloch reingesprengt und find grad Münzen. 5 von 5. Bumm, wir rätseln wieder. Und da möcht er, was möcht er denn da? Ziehe alle Figuren nach unten. Aber die Sache hat einen Haken, oder? Eigentlich. Da bin ich schnell gegangen. Ein Drachenstein. Einer von drei. Und, ist da nix? Ja, Mann, Van Helsing, wie schaut denn aus? Wo geht denn hin? Geht's do oi? Wo suckt ihr? Do drüben. Ja, super. Teil schüttelt. Weiter geht mit trotzdem nick.